Dewch a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth, oherwydd ef yw ein Duw, a nina'n bobl iddo a defaid ei borfa. Wel, noswaithau i chi gyd ar noson arbennig ar Sul y Pasg. Mae'r gorfoledd yn parhau yn dydy. Dyna ni. Beth am ni gan i ein hemyn cyntaf. Rhif 341. Iesu'n hawddgar, rhod y feddwl, anhunanol yno fi, fel y parchaf eiddo eraill, megis ag y gwneithos ti. Gostynedig fuost beunydd, ac yn ddibrist buost fyw. Dyrchafedig wyt ym mhob man, am ymwadu a ffurf Duw. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 341. Gadewch ni yn awr gydadrodd o gyffes fer o'n ffydd. Credwn niw dad holl a lluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Crist, ei unig anedig fab, ein harglwydd a'n gwaredwr. Trwy fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gyrchfygodd bechod ac angau, gan faddau i ni ein pechodau a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwy ddo ef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y Gair a'r sacramentau. Credwn yn nyfodiad teyrnas Dduw ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Crist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd.
Dim ond un darlleniad sydd gen i ar eich cyfar chi heno, ac o'r Efengyl yn ôl Iowan, y drydedd benod ar 10, golchi traed y disgyblion. Ar drothwy gwyl y Pasg, yr oedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ymadael ar byd hwn a mynd at y tad. Yr oedd wedi caru'r rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, a fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas fab Cymun Iscariot, y bwriad yw fradychu ef. Dyma Iesu, ac ynta'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod oddi wrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna, tywallodd ddŵr i'r badell, a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Simon Pedr yn ei dro, ac meddai ef wrtho, Arglwydd, a wyt ti am olchi fy nhraed i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos ti ar hyn o bryd beth y rwy fi am i'w wneud, ond fe ddoi i wybod ar ôl hyn. Meddai Pedr wrtho, ni chei di olchi fy nhraed i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle ti gyda mi. Arglwydd, meddai Simon Pedr wrtho, nid fy nhraed yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'r sawl sydd wedi ymolchi drosto yn lan i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed. Ac yr ydych chwi yn lan, ond nid pawb ohonoch, oherwydd gwyddau pwy oedd am ei fradychu. Dyna pam y dwedodd, nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi iddo olchi ei traed ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gyfynodd iddynt, a ydych yn deall beth yr wyf fi wedi ei wneud i chwi. Yr ydych chwi'n fy ngalw'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed chwi, fe ddylech chi chwithau hefyd, olchi traed eich gilydd. Yr wyf wedi rhoi esiampl i chwi, yr ydych chwithau i wneud fel yr wyf fi wedi wneud i chwi. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, nid yw unrhyw was yn fwy na'i feistr, ac nid yw i'r un a anfonir yn fwy na'r un a'i hanfonodd. Bwyd bendith ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Ein hael emyn heno yw rhif 372. Dwylo ffeind oedd dwylo, Iesu ym mho man, yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan. Golchi traed blinedig, dal rhai isa'r byd, dwylo ffeind oedd dwylo, Iesu Crist o hyd. Rhif yr emyn 372.
Gadewch i ni yn awr gynorthwyo ein gilydd mewn gweddi. O ddiw byw, arglwydd y wawr newydd y trydydd dydd. Arglwydd y goleuni sydd yn torri drwy dywyllwch y byd. Duwn ger dy fron eto yma ar Sul y Pasg, gyda chalonau llawn diolch a rhyfeddod. Diolchwn i ti am y bedd gwag, am y garreg a dreiglwyd, am y gwirionedd trygwyddol hwnnw nad yw marwolaeth yn cael y Gair Olaf. Yn Iesu Crist, ti a droest alar yn llawenydd, ofn yn obaith, a nos yn fore newydd. Arglwydd Iesu wrth i ni gofio dy atgyfodiad gogyneddus, cofiwn hefyd y bwrdd a osodaist o'n blaen. Bwrdd y Cymun. Ble torais dy bara a rhannu'r cwpan, gan roi dy hun i ni mewn cariad. Wrth i ni nesau maes o law at swper yr arglwydd, disg ni ddeall dy rodd yn ddyfnach. Fod y bara yn ein atgoffa o'th gorff a roddwyd. A'r gwyn yn ein galw i gofio dy waed a dy gariad a berthol. Gad i'r bwrdd hwnnw fod yn fan, nid yn unig o gofio, ond o adnewyddiad, lle mae'r hen efallai'n darfod a'r newydd yn dechrau ynddo ti. Dduw stosturi ar y dydd llawen fel hwn. Nid ydym yn anghofio'r rhai sydd yn dioddaf. Cofiwn y rhai sy'n byw yng nghysgod poen heno. Y rhai sy'n wynebu salwch neu alar. Y rhai sydd yn unig neu wedi llethu gan ofn. Yn dawel, yn ein calonau, cyflwyno'n hwy ger dy fron. Boed i oleuni drawsnewidiol, yr atgyfodiad o leo eu tywyllwch, a theddwch sy'n rhagori ar bob deall, lenwi eu bywydau. Arglwydd heddwch, mewn byd cythryblus ac aflonydd, ble mae rhyfeloedd yn rhwygo gwledydd a chesineb yn rhannu cymunedau. Gweddiwn dros yr rhai sydd yn gweithio yn ddibaid heddiw dros heddwch. Bendithio'r rhai sydd yn ceisio cymod, yr rhai sy'n adeiladu pontydd yn hydrach na muriau, a'r rhai sy'n sefyll dros wirionedd a chyfiawnder. Rho nerth iddynt, pan fo'r llwybr yn anodd, a gobaith pan fo'r nos yn teimlo'n hir. Gwna ni hefyd yn offerynnau dy heddwch, yn ein geiriau, ein gweithredoedd, yn bywyda bob dydd. Ac felly, arglwydd y bywyd newydd, wrth i ni ddathlu'r Pasg hwn, adnewydda ni yn ein ffydd, cynhesa ni yn dy gariad, ac anfon ni allan i'r byd fel tystion i'r goleuni a orchfygodd y tywyllwch. Bod ni fyw fel pobl yr atgyfodiad, gan ddwyn gobaith lle mae anobaith, a chariad lle mae ofn, yn enw'r Iesu byw.
yr hwn a fi farw ac sydd yn fwy yn fyw eto. Diolchwn iddo am ei eiriau wrthom ni, y weddi fawr a roddodd i ni, ein tad. Ein tad, yr hwnnwyd Noswaith dda, a chroeso i'r oedfa ar Nos Sul y Pasg. Fel y gwyddoch chi, mae'r oedfa yn heddiw o dan ofal ein harweinydd Thomas Ellis Williams. Diolch yn fawr iddo am ei wasanaeth gwerthfawr i ni ar hyd y dydd ac wrth gwrs y tu hwnt hefyd. Fel y gwelwch chi hefyd, fe weinyddir ordynhad y Cymun yn ystod yr oedfa heno. Y Sul nesaf bydd oedfa'r bore am hanner awr wedi 10 o dan ofal Mr Williams ac oedfa'r hwyr am 6 o dan ofal Mrs Margaret Jones. Yn dilyn y newyddion trist am farw Mr John Irfon Davies, radur, newch chi nodi y bydd ei angladd yn amlosgfa Thornhill ddydd Mercher Ebrill yn 9 ar 20 am hanner dydd. Bydd coffi ar y camera yn ail ddechrau wythnos i ddydd Mawrth, sef Ebrill y 4 ar 10. Wythnos i ddydd Mawrth, nid dydd Mawrth yma. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad a fe dderbynir eich offrwm yn awr. Gweddi. Bendithiau'r casgliad hon, o dad tragwyddol ffynhonell bob daioni. Diolchwn i ti am dy roddion hael yn y ddesgyl hon ac ym mhob ffordd. Diolchwn am bendithion ein bywydau ac am y fraint o gyfrannu o'r hyn a roddais ti ni. Derbyn yr aberth hon. Boed iddo gael ei ddefnyddio dogoniant i gryfhau'r eglwys ac i ledu newyddion da dy ddeyrnas, bendithio'r rhai sydd yn rhoi ac sydd yn derbyn, y disg ni fyw yn hael fel y buos ti'n hael teg atom. Trwy roddi i ni Iesu Crist ein harglwydd. Amen. Diolch yn fawr am y geiriau caredig yn ôl yr arfer. Ac rhaid dweud, o'n i di mwynhau pnawn ma edrych
o'r newydd ar yr gwasanaeth o Sul y Bloda pan o'n i'n absennol, ac oedd hi'n achlysu'r hyfryd, rolwg, ac hefyd yn achlysu'r twym galon iawn o dderbyn Dr Martin Hertzl i'r gynulleidfa gyda ni. Felly, peth braf oedd hynny, a peth braf ydy cael y dechnoleg i brofi rhin y gwasanaeth yna. Ein trydydd emyn heno yw rhif yr emyn 369. Rwy'n troi fy wyneb Iesu da o bob man at a ti, y merw blin, y byd a'i bla, dy wedd sy'n hedd i mi. Ni chefais naddo mewn un man, un balm i'm calon drist, nac enw swyna fenaid gwan, ond enw Iesu Grist. Rhif yr emyn 369. Fe ofynnais y cwestiwn rhai misoedd yn ôl, ydych chi'n cofio eich bedydd? A cwestiwn anodd i nifer ohono ni, oherwydd oeddwn ni ella chydig bach yn rhy fach ar y pryd. Ond cwestiwn haws yw fy nghwestiwn i chi heno. Ydych chi'n cofio eich cymyn cyntaf? Dwi'n gweld pobl yn amneidio, a mae'n breth hyfryd gallu cofio math beth. I mi, dwi'n cofio yn union Mangor, wrth gwrs, Ngapel Tŵr Gwyn, a hynny dan ofal rwy'n cyfarwydd i ni, parchedig Glyn Tidwell Jones. A mae rwy'n hefyd yn cofio efallai'r cymyn cyntaf pan maen nhw'n mynd neu'n cyrraedd y coleg am y tro cyntaf. Dwi'n gweld eto pobl yn amneidio eto. A dwi'n cofio yn bersonol yn mynd i rhywbeth dra gwahanol i Capel Tŵr Gwyn yng Nghadeirlan Fawr, Caergaint, ac ar ddechrau y 90au mwyn cael y cymyn eglwysig cyntaf. Ac ella eich bod chi yn cofio y cymyn a'r wyliau, pan da chi yn mynd dramor a clywed y swper a'r paratoiadau mewn iaith estron. A dwi'n cofio Mr Emyr Jenkins yn sôn wrtha i sawl tro am ba mor gofiadwy oedd y cymyn yn Madeira, enghraifft. Ond am ar ôl y rheswm dros hynny heno. Ond y cwestiwn arall yr hoffwn i ofyn heno, ydyn ni'n cyffau neu yn myfyrio digon, nid ar ein cymyn cyntaf, ond ar y cymyn cyntaf. A dyna yn wir oedd yn hyfryd am y gwasanaeth yr oeddwn ni ynddi, neu ynddo, nos Iau diwetha,
yn Mini Street. Ac ar y diwedd ro'n i'n dechrau siarad gyda y parchedig Alan Pickard, a fe ddwedodd o rhywbeth nad oedd wedi'n haro i o blaen. Yn y traddodiad ymneilltuol, yr anghyffurwyr, prin iawn yw roed fawn ar Nos Iau cyn dydd Gwener y Groglith. Felly heno, hoffwn wneud yn iawn am hynny ella, drwy fynd yn ôl a myfyrio yn ddwys ar yr hyn ddigwyddodd yn yr oriwch ystafell. Dyma foment a sylfaen bwysig yn creed ni ynde. Felly, gai fynd â chi yn ôl felly i'r noson honno, cyn y brad, cyn y gwadu, cyn y gwatwar, cyn y groes a chyn gorfoledd heddiw. A dewn ni fyfyrio nid ar air newydd, ond ar hen air. Gair prin, gair estron rhyfedd, a'r gair hwnnw yw cablyd. Nid gair syml yw hwn, ond os edrychwn ni yn ddymnach, mae'n tywys ni nôl drwy'r canrifoedd at hen wreiddiau, hen arferion coll. Ac fel y gwydd nifer ohonoch chi, daw'r gair cablyd i'r Gymraeg trwy ddylanwad yr iaith Wyddeleg, caplat yn yr iaith Wyddeleg, ac yn ei dro y gair hwnnw yn deillio o'r Lladin capillatio. Gair sy'n cyfeirio at dorri gwallt, neu eillio pen a molchi. Ac felly, ar y diwrnod arbennig hwnnw, dydd Iau Cablyd, roedd mynaich yn gwneud dau beth, yn eillio ei penna ac yn golchi traed ei gilydd. Fe sylwodd y bore yma Mrs Cath Jobbins fy mod i, nid yn unig wedi torri'n wallt chwarae teg iddi am sylwi, ond am y tro cyntaf ers blynyddoedd dwi wedi eillio. Ac nid ar ddamwain oedd hynny, a penderfynais i, reit, dwi am fynd ar gair capillatio i'r pen eithaf o'm safbwynt i. I'r mynaich, nid defod gwag neu wag oedd hon, ond arwydd. Golchi yn gyntaf, sef glanhau'r hyn sydd efallai yn blino i penna, yr hyn efallai yn ei bywydau sydd wedi diffygio. Yna torri, efallai torri ffwrdd, gadael yr hen ar ôl, a dechrau o'r newydd. Ac heno, ar noson fel hon, dychmygwn nid yn unig y gair cablyd, ond ystafell, yr oriwch ystafell. Dyma hi, yn fan hyn, y bwrdd wedi baratoi, y disgyblion ar ymgynnull, ddim cweit yna eto, efallai sŵn lleisia a symudiad pobl yn agosau at y bwrdd. Efallai y swper eisoes yn barod fel yna, efallai fod yna lian wedi bod ar y bwrdd. Ond yr hyn sydd yn sicr yw hyn, fod yna llian arall yn llaw yr arglwydd. A beth mae o'n i wneud, yn ôl yr hen gyfieithiad, fe arroes heibio ei gochelwisg ac y gymerodd dywel ac wregysodd. Dyma fo. A be mae'n neud ydy mae'n paratoi ei hun ar gyfer yr orchwyl bwysig sydd ar ddigwydd. Ac yn y foment honno, mae popeth yn newid yn fy marn i. Daw'r efengyl i gyfleu y newid hwnnw, nid mewn geiriau'n unig, ond mewn gweithred. Gyda'r meistr yn plygu, yn gwneud gwaith ceithwas ac yn fwy syfrdanol gwaith merch, yn golchi traed ei ddisgyblion. Ac felly, heno, ar noson fel hon,
Dychmygwn nid yn unig yr ystafell, ond yr arglwydd yn ein gadael ni gyda nid yn unig delwedd drawiadol, ond gyda gwirionedd. Nad oes neb yn rhy uchel i blygu. Nad oes gwaith, ond i ferched. Ac nad oes neb yn rhy isel i gael ei wasanaethu. A dyma'r foment lle mae'r byd yn cael ei withdroi. Nid, wrth gwrs, trwy rym neu gorchymyn sy'n yma, ond trwy ostyneidrwydd, y meistr wrth y traed, y Duw byw yn gwasanaethu. Fe ar oes heibio ei gochlwisg ac y gymerodd dywel ac a ymregysodd. Ond nid y ddesgyl y badell yn llawn dŵr glân yn unig sydd ar y bwrdd y noson honno. Wrth gwrs mae bara. Mae Iesu yn ei gymryd, yn ei fendithio, yn ei dorri ac yn ei roi. Dyma fy nghorff a roddir drosoch. Ac yn y torri hwn eto mae'r un gwirionedd yn cael ei ddatgelu. Nad yw cariad byth yn statig, yr un peth, a'r un ffyrdd yn unig. Mae cariad yn rhoi, mae cariad yn dioddaf, a mae cariad yn aberthu. A mae'r un sy'n plygu wrth y traed yn rhoi hun yn fwyd, yn ymborth. Felly, yn y Gair Cablyd ac wrth dorri bara, mae 3 symudiad sanctaidd. Y golchi, glanhau'r hyn sydd wedi blino'r enaid, y torri, efallai torri'r gwallt, gadael yr hyn sydd wedi ein rhwymo efallai i fynd, gadael yr hen a derbyn y newydd sy'n dod o ras. A yn ddiddorol iawn drwy'r canrifoedd mae'r eglwys wedi ceisio dal gafal yn hyn. Mynachod wedi plygu dros y canrifoedd. Esgobion yn golchi traed y llawd a hyd yn oed brenhinoedd. Y goron yn plygu, y pŵer yn gostwng. Ac ar yr ynys hon, brenin Iagor cyntaf Lloegr oedd yr olaf i blygu fel hyn. Fe wyddwch chi'r traddodiad erbyn hyn ydy i'r brenin gynnig arian newydd sydd yn cael ei ddosbarthu ar y dyddiau arbennig yna. A fe gofiwch chi am yr ail dro, dim ond yr ail dro, mewn 800 o flynyddoedd, y daeth y brenin i Gymru yr wythnos hon i ddosbarthu yr arian yma. Ond wrth gwrs, wrthyn ni feddwl am y traddodiad hwn, mae yna berygl i ni. Mae yna rybydd, dwi'n meddwl. Gellir gwrando ar yr hanes y ddefod hon heb newid. Gellir cofio am y ddefod hon heb ymateb. A gellir edmygu y ddefod hon heb weithredu. Ac eto mae'r alwad yn aros i ni na, wasanaethu, i blygu. Ac nid yw arwyddion o blygu yn bell i ffwrdd ohono ni yma heddiw yn Richmond Road. Heno, ar noson fel hon, beth am i ni gofio y ganolfan glud yn y tabernacl. Ar yr Aes yng Nghaerdydd, mae ddrysa y festri wedi bod ar agor heddiw ar bnawn Sul y Pasg. Pobl wedi dod. Pobl efallai yn flinedig, yn fregus, a dwi wedi sylwi weithiau, maen nhw'n gecrys. Amal dan ddylanwad gyffuria, yn amal heb lawer o obaith. Ac yn amal mae yna nifer fawr ohonyn nhw'n dod. Yno, wrth gwrs, y newyddion da ydy, mae yna wastad croeso. Mae bwrdd bwyd yn cael ei baratoi. Bwyd yn cael ei roi yn rhad ac am ddim gan berchenog tu bwyta drws nesaf.
Does dim ffwdan, does dim rhwysg i'r gwaith. Dyma siampl o wasanaeth o gariad at y rhai ar gyrion ein dinas. Ac yno, nid mewn padell o ddŵr yn unig, ond mewn pryd o fwyd, mae stori heno yn cael ei hadrodd o'r newydd. Traed yn cael ei golchi mewn ffordd o siarad. Urddas yn cael ei hadfer. Y plygu yn amlwg wrth i bobl olchi y lloria, y byrddau, y llestri, y llefydd chwech, ond mae'r meistr wrth gwrs yn y canol. Mae Duw i'w dimlo yn agos. Efe ar oes heibio i gochlwisg ac agymerodd dywel ac wregysodd. Heno ar noson fel hon daw yr cwestiwn yn ôl atom ni. Be sydd angen ei olchi yn om ni? Be sydd angen i dorri i ffwrdd efallai, i dorri allan? Balchder, ofn, digofaint. Ydyn ni am roi heibio ein gochlwisg a chymryd tywel ac wregysu. Ac efallai mae dyma'r dirgelwch mwyaf oll fod Duw, nid yn unig yn y nef, ond wrth ein traed, yn y plygu, yn y torri, yn yr eillio, yn y rhoi. Felly heno, ar noson fel hon, beth am ni gofio, cyn y bedd gwag, cyn y tywyllwch, cyn y groes, cyn yr aberth, beth am ni gofio unwaith eto y Gair Cablyd. Ac yn ei lawn ystyr o edrych ar yr efengil, nid yn unig golchi y traed, ond gosod pawb ar yr un tir, yn yr un cae, ger bron Duw, wrth droed ei gilydd. Ac felly, nid canolbwyntio gofyn os oedd llian ar y bwrdd y noson honno, ydy pethau'n edrych fel y dylsan nhw heno. Dibwys yw hynny, ond canolbwyntio efallai ar y llian arall, y llian yn llawr arglwydd, y fo, yr hwn sydd yn galw ni heno, nid yn unig i ddeall, ond i blygu, i wasanaethu ac i garu fel y cawsom i'n caru. Fe ar oes heibio i gochlwisg ac y gymerodd dywel ac wregysodd. Mwyn i enw. Amen. Wrth i ni glosio at y bwrdd cymun heno, gadewch i ni gyd ganu, rhif yr emyn 633. Tydi fy'n rhodio ffordd y maes, rôl torri grym y bedd, yn yna mewn calonau oer, y fflam o ddwyfol hedd. Rhif yr emyn 633.
mae Iesu'n galw ato bawb sy'n dwy'n baich, pryder, blinder a phoen, ac yn estyn iddynt ei orffwystra a'i dangnefedd. Fel y mae wedi addo, y mae yma'n bresennol yn ein misg yn awr, yn ei gwahodd at ei fwrdd, i gymryd bara a gwyn pob amdano, i rannu cymundeb ag ef a'n gilydd, i gyfranogi o'r beneithion ysbrydol sydd ganddo ar ein cyfer, ac i dderbyn trigaredd a gras, yn gymorth yn ei bryd. Felly, deiwn mewn llawenydd a diolchgarwch at fwrdd yr arglwydd. Gweddiwn. Dduw sanctaidd a graslon, rwy ti wedi addo o'r ymresennol bob amser, gyda'r rhai sydd yn dy geisio. Amlygad ei hun i ni yn awr, wrth i ni ddisgwyl wrthyt. Byddai'r eith gariad lenwi'n calonau, byddai'r eith nerth o'r esgyn ein gwendid, byddai'r eith dangnefedd ymlyd ein honau, a byddai'r eith ysbryd glân ein harwain. Ein harwain i lawenydd a dirgelwch cymundeb a thi, trwy Iesu Crist y Fab. Gyffeswn yn ostyngedig i ni bechu, yn derbyn di ac yn erbyn ein gilydd mewn cymaint o ffyrdd. Maddau ni o dad trygiarog, rhyddhanu o'n beia, a chria galon lan yno. Arglwydd trigyrha, Crist trigyrha, arglwydd trigyrha. Amen. Fel hyn y mae'r apostol Paul yn ysgrifio sefydlu sacrament swper yr arglwydd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a droddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu y nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar ein mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn pob tro ryfwch ef cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta y bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Felly, dad cariadus, fe nawn ni hyn, i gofio cymaint y mae Iesu'n ein caru, ac y dylem ni nai hefyd i garu ef. Anfon dy ysbryd glân arno, fel y gallwn ni fwyta'r bara hwn, ac yfed y gwyn hwn, yn borthu ar Grist a chael ein llenwi a'i fywyd a'i ddeioni ef. Gyfynwn i ti ein nerthu, ein bendithio, a'n hadfer trwy'r un y sacrament sanctaidd hwn. Gnawn hyn mewn ufuddod i esiampl a gorchymyn Crist. Dywedodd Iesu, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdano.
yr un modd cymerodd Iesu'r cwpan a dweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gnewch hyn bob tro y ryfwch ef er cof amdanaf. Gyrfynwn ein hoedfa heno drwy giganu ein hemyn olaf ar ein histed, rhif yr emyn 629. O i mi nefel dad yr ysbryd glân yn awr, wrth geisio yn cofio'r gwerth y gaed yng ngwaed ein Iesu mawr. Iesu Crist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.